Vítejte zpátky, vážení diváci, u druhé hry dnešního dne. SK Gaming proti Mad Lions. Oba týmy mají zatím po jedné výhře, ale tohle stejné skóre je s takovou hvězdičkou v úvozovkách, protože SK Gaming horko těžko vypotili vítězství proti BDS a to jim upřímně museli BDS ještě trochu pomoct. A Mad Lions na druhé straně si svoje vítězství proti Vitality poměrně dost zasloužili. Napikovali skalující kompozici proti hodně explozivní early game Vitality sestavě a zvládli ji ukontrolovat. To znamená, alespoň za mě, jejich vítězství je mnohem cennější, ale nám nezbývá, než si počkat a vidět, jestli i tentokrát Mad Lions si zvládnou poradit s protivníkem, jako je SK Gaming. No, španělské levy, obhajca titulov, kterých má vo svojom konte veľmi veľa, teraz musí, čo, ty si to fantasticky zhrnul, pretože Mad Lions si dokázali ustrážiť, na druhej strane SK Gaming si odkrutilo tú 50 minútovú hru práve proti BDS a poďme sa teda baviť o tom, že ja som si tak trošku všímal tú mimiku hráčov a mne príde, že sú chlapci z Mad Lions viac v pohode. Na strane druhej SK Gaming vie, že to proti týmu BDS nebude mať také ľahké práve. Proti Mad Lions nebudú mať také ľahké, ako to mali včera proti týmu BDS. Pretože Mad Lions, aspoň mne prídu taký silnejší vyzývateľ ako práve chlapci z týmu SK Gaming. A mám taký pocit, že tie úvodné bany, ktoré už padli na strane Mad Lions, sú celkom zaujímavé, aj keď Lucian spoločne s Kalistou a LeBlanc. A na druhej strane je to Wukong ako first pick. A to je za mňa veľmi celkom silný pick. Naprosto souhlasím a Wukong obecně teď hodně dominoval té scéně, ať už v solo queue nebo v těch ostatních vrcholných ligách, které už se rozehrály ještě před začátkem LEC, a zároveň je nutný podotknout, že Elioja hrál svého Wukonga včera a byl za něj fenomenální. To znamená, že krom toho, že získáváš na svoji stranu poměrně dobrý pick do jungle, tak ještě ho denajuješ Eliojovi, který se nám ukáže na tom Viegovi, který je hodně prioritizovaný. To je nutný říct. Já si nejsem úplně jistý, jestli si to zaslouží, ale každopádně je. No já se těším, já čo si pamätám, moja slovenská paměť, která siahá velmi daleko, tak si pamätá toho Elioju na Viegovi, že tam dokázala vytvárať ten fantastický pressure Elioja. Mám taký pocit, že Viego je jeden z jeho comfy pickov, čo ja si pamätám, ale tam prichádza hover na Evelynn. Na druhej strane už nám tým SK Gaming zobral práve tu Jinx spoločne z Ahri. A za mňa je Jinx celkom odvážny pick, by som povedal, pretože ty sa s Jinxou potrebuješ doslova prehrísť cez tú early, pokúšať sa nafarmiť, pokúšať sa dostávať do tých skirmishov, kde spoza svojej frontlinky dokážeš rozdávať ten damage. Ahri ako nástroj, či už to cez svoj Spirit Rush alebo práve cez svoj Charm, dokáže fungovať veľmi dobre. A máš tam aj práve ten knock-up od Wukonga, to svoj Cyclone, ktorý ak použiješ práve so svojím klonom, tak ako keby si mal v úvodzovkách dvojitú ultimátku. Ale na druhej strane je to opäť Zeri. A Swain, ktorý... Konečne. Tak, no ja sa na to teším. Je tam Swain, ktorý za mňa je taký celkom spicy pick, by som to, keď takto môžem povedať do éteru, by som to tak nazval. Že za mňa... No, ja si môžu teda. Jasne, pochodne. Tak jasně, když to vezmeš v porovnání s minulejma splitama a tak podobně, je Swain spicy. Na druhou stranu, Swain byl teďka neskutečně silný po tom rezistenčním peči. A jako dostal nějaký ty nerfy, ale pořád je hodně, hodně vysoko v tom tier listu a viděli jsme ho právě na jak v Koreji, tak v Číně pikovanýho, hodně prioritizovanýho. A já jsem byl včera poměrně překvapený, že jsme ho neviděli v ani jedné hře. A tady konečně, nebo možná tam byl jeden support, ale to úplně nepočítám, protože on září na tom midu a tady konečně Nisky vyslyšel moje přání a bere toho Swaina a já jsem zvědav, jestli mu to vyjde.
No, samozrejme vidíme Jace'a, ktorého napík Clipper Armuta. Armut na Jace'ovi, aspoň čo ja si pamätám, dokáže zahrať veľmi dobre. Na druhú stranu Jace do Wukonga môže byť dobrá odpoveď, predsa len Jace má ten range, cez ktorý si dokáže Wukonga držať od tela. Na jednej strane. Na druhej strane Wukong sa bude snažiť vyhľadávať tie skirmishy, tie duely, on sa bude snažiť fightiť. Ale, no a vieme, čo to káže Armut. A ja sa teším, pretože ak si postavíš už tie prvé dva itemy práve na Jace'ovi a cez to svoje ekve combo a dokážeš napoukovať predtým, než sa pôjde fightiť práve k objektívom, to môže byť veľmi rozhodujúce, ale tu nám prejde Sion. Vidíš Wukong v džungli. Já jsem to tak trochu předpokládal, i když je pravda, že Wukong na to puse taky dá hrát a taky je moc dobrý, tak on teď hlavně na té vrcholné scéně byl hlavně v té džungli, takže jsem to trochu předpokládal, pak jsi mě vyvedl trochu z rovnováhy, páč jsem si říkal úplně, a jo, já jsem úplně zapomněl, že může jít na top, ale nakonec teda zamíří do džungle a ten matchup na topu bude Jace proti Sejonovi. No za mě hrát Wukonga do Viega, za Wukonga, keď chceš fightiť zo začiatku do Viega. Viego si dokáže vybudovať to prio, dokáže vytvárať ten pressure práve na linkách. Ja si myslím, že Nitsky so svojím Swainom to do Ahri bude mať zpočiatku ťažšie, ale tam si Sertusa budú musieť veľmi strážiť. Ale koho si budú podľa mňa musieť veľmi strážiť je práve Jezu so svojou Jinxou spoločne s Tretsom, ktorý bude hrať svojho Rakana. A za mňa tento matchup môže vyhnúť rôznymi smermi, ale tam záleží podľa toho, že ako bude rozhodovať práve ten jungler, pretože to je doslova teraz v rukách Elioi. Ako sa rozhodne, kam bude hrať, okolo ktorej linky bude hrať, ktorú si zvolí, že OK, tak vy teda budete hrať sami a ja teda budem pomáhať iným linkám. A to je všetko v hlave tohto junglera a ja sa celkom teším, pretože mne prídu Mad Lions v pohode, mne prídu Mad Lions, že tento zápas, ktorý mali včera, si užili, predsa len to bol súboj bývalých hráčov, ale my pôjdeme o pár sekúnd na rip si užiť tento zápas. A ja ešte sa musím jako priznať, než se vrhnem na ten Summoner's Rift. Ja som si pred tým zápasem říkal, akože ne, tak to bude proste Mad Lions vítězství a akože SK dobrý, ale tady úplně by to mělo být jasný. Ale teďka, když vidím ten draft, mně se to, co mají SK, hrozně líbí. Jakože ano. Je tam až na toho Jezua, jo? Jako Jinxa je weird pick. Prostě, proč bys to takhle bral? Ale jinak se mi to hrozně líbí. Je no tam je to Wukong, strašně silný, do toho samozřejmě Ahri a konečně někdo vytáhl taky Sejona, i když ten dostal spoustu nerfů, tak pořád je to extrémně efektivní split pusher a já jsem zvědav, jestli tady SK dokážou něco předvést. No já keď takhle ty premyšlím, teraz ty si vydal nehoráznou myšlienku do hlavy, že keď se to tak začnem rozkládat na tie drobné, tak já keď jsem Wukonga začal hrát po dlhej dobe, tak mňa začal neskutočne baviť. A ja som aj čítal články a všade, aj ty si to vlastne teraz spomenul priamo live, že ten Wukong je silný. Wukong je opäť na výsilný. A ja keď tak veľmi premýšľam, tak ten knock-up, ktorý tam je, a ten charm a ten tool, ktorý majú, a ešte nezabúdaj, že tam je ďalší knock-up práve od Rakana, ktorý bude práve Sertusovi chodiť pomáhať na mid, aby to Nisky mal o čosi menej príjemnejšie práve v tej early, tak sa podľa mňa máme na čo tešiť a reverse pathing, ktorý vidíme od junglerov, Lua teda bude začínať zo spodu hore a Gilius bude so svojím Wukongom začínať z hora dole. Takže za mňa, no je to samozrejme logické, pretože máš tam Jinx na bote, ty tam musíš petovať, chceš trošku pomôcť, predsa len Unforgiven spoločne s Kaiserom na Nautilusovi by si mal dokázať vytvoriť tú dominanciu alebo to prio práve v tom early do midu, pokiaľ sa Jinxa nedostane na ten aspoň minimálne item a pol, aspoň pokiaľ nezačne stávať a
Elia teraz na celkom odvážnom invade, ale tam ho teraz Threads môže prísť potrestať, ale Elia si len prepne svoje večko a uteká do bezpečia. Jo, tohle Eliovi vyšlo, to znamená KFCčko nebude mít Gilius k dispozici. A já se ještě trochu zastavím u toho Pathingu. Mě to trochu překvapilo. Jakože já chápu tu myšlenku s tím, že chceš jako Jinx dostávat dopředu, chceš ji protektit, chceš mít tu možnost být u toho botu co nejdřív. Na druhou stranu, jako já si myslím, že kombinace toho Sajona a Wukonga by mohla fungovat na Armuta, pokud si nedá pozor a pokud bude pushovat, což se dá očekávat, protože je to prostě Jace. A nakonec se tak ale nestalo. Nisky teď má veliký problémy, dostali tenhle exhaust, Street totiž zarotoval na mid, ale Nisky je v bezpečí a skoro nic ho to nestálo, kromě popnutí ústu. No, fantastická práca od supporta týmu SK Gaming. To je to, čo chceš ti robiť. To je tá zodpovedná práca, ktorú ty si musíš plniť ako support. Rakan je presne jeden z tých roamovacích supportov, ale teraz pozor, Sertusovi tam môže hroziť nebezpečné od Eloy, od Elioi, ale ten si prichádza zabezpečiť iba toho kraba. A mám taký pocit, že ťa teraz možno počuli chlapci v týme, ale v zlom. Pretože keď sme sa bavili o tom, že by Gilius mohol prísť pomôcť Jinxovi na top, tak teraz je to práve on, kto tam bude mať k dispozícii tú pomocnú ruku tohto španielského junglera, ktorý je tam pripravený na golemoch v prípade potreby zasiahnuť. Ale som zvedavý, v akom tempe sa nám to bude vyvíjať. Predsa len Armut by mal dominovať, ako si to hovoril, práve vďaka tomu, že si dokáže toho Siona držať od tela a práve že má ten range do neho. Ale na druhej strane Sertus, na toho sa teším, čo nám predvedie za svoju Ahri. Mne sa midlane, čo sa týka Ahri, veľmi páči. Za mňa je to veľmi silný a comfy pick práve na mide, pretože keď to vieš správne zahrať, tak ti to dokáže v pohode úplne v poriadku poťahať hru. Jo, akože, jo, to určite. Ale už to není tak silný, jak to bývalo. Ona dostala nějaký nerfy, potom taky přišel ten rezistenční patch, který jí taky úplně vyloženě neprospěl, ale pořád je to samozřejmě velmi efektivní šampiona, může být využitý na spoustu věcí. Teď nám tu ale přichází první pořádný skirmish a jsou tu Mad Lions hned ve čtyřech hráčích, zatímco SK se daří. Pouze ve třech hráčích je zahnat zpátky na ústup a ve chvíli, kdy se připojí i Jezu, tak musí hráči Mad Lions dokonce popnout některé ze svých flashů. Vidíme, že Elioja už má tenhle spell na cooldownu a Kaiser ho nemá už teda samozřejmě z dřívějška, on má svůj hex flash a to znamená, že může ho využít alespoň ofenzivně, ten hex flash se nedá použít úplně dobře defenzivně, ale Nautilovi se hodí mít možnost toho hex flashe. Presne tak a vidíme tam, že Gilius je pripravený v prípade potreby zasiahnuť. Kaiser tam teraz môže, ale Gilius prichádza dopredu. Unforgiven teda využíva svoj sliding, aby sa dostal zo spárov práve týchto nebezpečných enemy botlanerov. Zatiaľ to bude prvý drak, ktorý padne práve pre Elioju a jeho celok. A ja si myslím, že oni tam tak trošku tancovali okolo toho Dragon Pitu. Až to nakoniec si možno aj povedali, že dobre, tak my vám ho pustíme. My si skúsime teda zobrať toho prvého Heralda. Tak vlastne bol aj podobný scenár aj v predchádzajúcom zápase, kde sa vlastne tými rozhodli vytradiť si tieto neutrálne objektívy medzi sebou. Jeden tým zobral prvého draka, druhý tým zobral prvého Heralda. Ale zatiaľ sa mi to páči. V akom tempe týmy nie sú až také opatrné? Idú do tých skirmishov, vidíme tú agresiu. Práve od Elioi, ktorý sa tam už párkrát bol práve na výlete v džungli SK Gaming. A bol tam párkrát dospetený. A teraz je to Gilius, ktorý mu prichádza vrátiť to úvodné zobranie Raptorov. Ale Giliusovi by mohli vyhovovať tieto trady, ale tam ešte prepína svoj klon, ktorý sa takto po pár sekundách vyparí a Gilius odchádza do bezpečia. Chci sfarmiť pekne, má tam nachystané blúčko spoločne so žabou, takže ďalšia farma pre neho. A medzi tým už Elioja má asi nejakých zhruba 20 CS lead. A
Je to síce také malé víťazstvo tohto junglera, ale ak je to Viego, ak si Viego, tak je to dobrá správa pre teba, že si dokážeš vybudovať ten CS advantage. Ne, to rozhodně, ono to jako v reálu budou tak dva, možná tři kempy, ale takhle brzo to dělá hodně. Takhle brzo to může znamenat rozdíl mezi životem a smrtí, mezi vítězství a prohrou v tom skirmiši, který může přijít. Elioja je obecně hodně diskutovaný jakožto jeden z nejlepších, ne-li nejlepší jungler na Evropě momentálně. Už v tom minulém splitu to tak bylo a vlastně i předtím. To znamená, že tady asi můžeme očekávat, že Elioja bude tu jungli zvládat o něco lépe než Gilius, a to nám potvrzuje i tím, že teď právě sebere toho prvního Rift Heralda. To znamená, že oba ty první objektivy jdou pro Mad Lions. Presne tak, a to je veľmi dôležité. Máš napríklad nízkyho na mide, ale teraz pozor, Armut môže byť odchytený, je tam Jinx, ktorý sa takto ešte prepol. Armut ho ale stihne odbiť preč, ešte musel ísť do flashu. Toto je také efektívne vyhnutie sa práve ultimátke, ktorú mal práve Jinx. Prepnutý, ale tu sa nám už veselo tradí a páči sa mi, kde tu tam sa snaží využívať každý možný spell na to, aby nachytal niekoho na hruškách, teda niekoho mimo svojej štandardnej pozície, stále tam, či už to pri týchto malých skirmišoch, alebo pokusoch o skirmišoch, keď vlastne Unforgiven s Kaiserom idú in, takže tam nachystá tie svoje pastičky a čaká na to, či sa náhodou niekto nechytí, aby mu tam ten damage ako darček mohol naposielať celkom dosť, pretože my budeme čakať na to, ktorý z týchto marksmenov sa utrhne z reťaze, ale zatiaľ to vyzerá, že Sertu sa utiahol z reťaze a ide teraz dole. Sú tu hned 4 hráči z týmu SK, ale není tam dosť toho hard CC a Unforgiven, když je přilepený na zdi, tak proste přes ní slajdne, vždyť je to Zeri. A tohle byla chyba, tohle bylo chybne zahraný od SK a výsledkem je spousta spáleného času. A hned 4 hráčů, nebo respektive 2, byl tam navíc Gilius a Sertus, kteří přišli asi ne úplně o moc, ale minimálně nějaká farma tam bude a nejsem si jistý, jestli třeba si Nisky nestihl urvat i nějaký ten plát, ale no to bych se musel podívat, nestihl, tady krásně nám to ukázal Elysi Observer, takže alespoň ten plát tam zůstal, nicméně můžeme očekávat, že za chvilku padne, Nisky to tady má krásně nastavený. Daří se mu pushovat a může si to dovolit, Vize je ideální, má tu Kaisera kolem toho midu, to znamená i tady při nějakým potenciálním roamu od Trice by byl v bezpečí, Trice tu taky okamžitě ukazuje, Kaiser posílá kotvu pouze do zdi, Trice na Rakanovi jakožto jednom z těch nejmobilnějších supportů nemá problém tomuhle skillshotu se vyhnout. No tam už Dredgeline, presne ako ty si povedal, bola trafená do steny a no Tritz tam akože behá medzi midlinkou a botlinkou. To je samozrejme jeho náplň práce, ale teraz pozor, Gilius tam môže dostať Dredgeline a nakoniec trafená iba do klonu a tu sa dám trady veselo na tope Armut proti Jinxovi, tento turecký top laner, ktorý už je nejakú tú sezonu práve vo farbách Mad Lions, teda využíva. Toho Heralda, to sa aj dalo čakať. Preto len Nisky ho chceš dostať, aby ti robil tie dôležité ultimátky v tých teamfightoch. Speciálne Demonic Ascension dokáže urobiť fakt obrovský chaos, ale toto si Elioja nakoniec stihne smajtnúť, ale Trec ide dopredu. Víc tady rozhodne chce najít ten teamfight, sú tu přece jen SK v prečíslení 4v3. Nakonec, ale veškerá snaha, ktorou tenhle support vynaložil na pronásledování enemy týmu, přišla v ní več, protože prostě nebyl dostatečný follow-up a to znamená, že Mad Lions odchází úplně v klidu a naprosto spokojení s tím druhým drakem, který ho si připsali ke svýmu score. Jsem tak trošku zostal zaskočený, že tam Tritz išiel do flashu. Nevím, či si to stihl všimnout, on tam ještě za nimi flashoval. A to ma tak trošku zaskočilo, pretože možno ak by Sertus stihol možno alespoň poslať nejaký ten charm, tak by to stiahlo chlapcov. A teraz pozor, Sertus môže byť v nepríjemnosti, my stále čakáme na First Blood, ktorý tento. V tomto prípade môže prísť Dredgeline prepnutá Sertus, ale zatiaľ prežíva.
Je tu opět Tric, který ale na to mohl navázat, mohl alespoň zpomalit ten postup. Elio ale krásně využil svůj ultimátu, ten Heartbreaker, na to, aby vynuloval veškerý snahy Trice. Ten nakonec uniká úplně s minimem životů, tady finální tancovačka, to je proti Svejnovi vždycky velká paráda, když máte takhle těch 20-15 životů. Nicméně znova, Mad Lions naprosto drží otěže téhle hry, nedávají SK žádnej prostor, žádnej objektiv, žádný šance a to, že skóre killů ukazuje jenom 0-1, naprosto nic neznamená, protože všechno zatím jde pro Mad Lions a ti vypadají velmi, velmi komfortně. Já musím pochválit fakt, Eloja má tu prezenciu na mape skoro všade. On sa dokáže pohybovať všade, Kaiser je pri ňom a tu bol ten dôležitý Everfrost, ktorý netrafil nikoho, nakoniec ešte Dredgeline, aby tak odstavil Treca a tam ešte stihol Eloja si zobrať, prepnúť sa rýchlo do pasívky, aby mu tam Trec neroznal nejaký ten damage, ešte tam bol nízky pripravený v prípade potreby a Tric nakoniec ešte stihol Grand Entrancem uísť a nakoniec sa mal ešte nachystanú rastlinku, ktorou sa odpálil cez stenu preč. A presne ako hovoríš, je to iba 1-0, ale tá prezencia, ktorú majú na mape Mad Lions, kde vidíš vlastne Eliu všade spoločne s Kaiserom, tak to chceš vydať. Ten tandem botlane jungľa funguje veľmi dobre a to len potvrdzuje, pretože máš tam tých dvoch drakov práve na strane Elioi, teda Mad Lions si teda môžu ísť po tohto tretieho draka, ktorý by pre nich znamenal samozrejme Soul Point. A ešte tam bude samozrejme príležitosť si zobrať toho druhého Heralda. A ak by aj tohto druhého Heralda si vzali chlapci z celku Mad Lions, tak by to mohlo ešte znamenať menšie komplikácie. A možná i väčší komplikácie, přece jenom ten druhý Herald není tak veľký objektív, ale pořád má veľkou value nám. Tady ale vzniká ten veľký fight 4v4. Nisky okamžite popnul svoju ultimátku, ktorá v takovýhle situácii je naprosto klíčová. Prokazuje sa to prvním killem. Gilius zaplatil svým životem. Unforgiven ho bude následovať SK. Teď v naprosto šíleně špatné situaci, protože se připojuje Armut, který si nabízí úplně jednoduchý kill. Unforgiven si připisuje další a Janax je opuštěný na midu, kde se pokusí alespoň defnout tu tier jedničku, aby nedal týmu Mad Lions ještě další výhodu do spáru. Tenhle fight byl naprostá demolice to ve prospěch Mad Lions. Tam rozhodně bylo, jakože Gilius tam si farmil, ale ja už keby som vedel, že sa takto približujú tri jednotky Mad Lions, ktorí tam idú takto šialený levy, tak by som išiel preč, ale tu už potom bol ešte Cycle Demonic Ascension, ktorý tam rozdal ten damage ešte. Tam bol práve Unforgiven a tam prichádza od toho damage celkom dosť, ešte nízky použil svoj flash a ešte krásne trafená Dredgeline a tu medzi tým sa nám fightilo medzi Eliom a Jezuom, ale tam ešte prepol práve Heartbreaker, ale ten nebol trafený a nakoniec si Unforgiven takto prešmykol cez stenu, popri stene sa zošmykol zo svojou Zeri a zobral si tento dôležitý kill a toto môže. Podľa mňa aj rozhodne bude znamenať Soul Pointu práve pre tento španielský celok. A tá Soul Pointa nám teda príde o 30 sekúnd a ešte stále neprišiel ani jeden kill. Práve pre tým SK Gaming, ktorí to nehrajú úplne zle, ale podľa mňa sú tam také mikrochybičky, ktoré sa stanú napríklad, keď Tric išiel tak trošku bardiť alebo dávať tú vision práve do svojej džungle a tam bol odchytený. Čiže, ale tak to je to riziko, keď máš toho Rakana, že ty potrebuješ romovať mid bot a tam si odchytený. Já bych jako řekl, že hlavně ty mikrochybičky jsou v makru, protože můžeme vidět, že fakt tady jako přišel naprostej deny jakýkoliv výhody, kterou by SK mohli získat v early, nedostali žádnýho draka. Ten první Rift Herald jim byl taky vzitej, teďka možná Gilius získá tohodle druhýho, ale už se sem stahují i Kaiser, Elioja a zbytek Mad Lions, to znamená, tady to ještě může dopadnout všelijak. Rift Herald ale už jednoznačně půjde pro Giliuse, takže aspoň něco jde pro SK v tomhle případě. Ale je to taková jako cena útěchy, která vlastně toho tolik nedělá. Přece jenom na to, abys mohl dobře použít Rift Heralda, tak potřebuješ mít aspoň někde prio, nebo možnost si to prio vytvořit.
A to SK zatím neměli jako téměř nikde a téměř vůbec. A tím pádem se dost možná může stát, že ten Rift Herald prostě nebude dobře využitej a nebude tak efektivní, jak by být mohl. Presne, to je dôležitý point, ktorý si ty zhrnul, a to je, že potrebuješ mať prio. A keď sa tak pozerám, tak vlastne ani na bote, ani na mide, ani na tope. A mne teraz tam Sertus skúša trošku práve pušnúť tú webu, tak trošku klopala na tú jedničku na tope, ale tam už prichádza Nisky, ktorý si to so svojím Svenom postráži bez problémov. A ja by som povedal, že Mad Lion sa darí odchytávať. Oni sa neboja, oni na to majú tie tooly, či už to ten depth charge, alebo práve tá dredge linea, ale Armudia je podľa mňa veľmi dôležitý nástroj práve predtým, než sa do samotných teamfightov dostaneš, pretože vieme, aký dokáže byť nielen Armud, ale samozrejme aj Jayce nepríjemný. Ale tu nám to tak trošku iba chlapci z týmu SK Gaming pohrozili, ale ja si myslím, že ten drak, ktorý bude ešte dlho, dlho vpredu, ktorý je až o pár minút pristane na rifte, tak to bude ešte veľmi zaujímavý objektív, ktorý ty ako jungler nemôžeš pustiť. Ja som zvedav, jestli tady Gilius ako jungler pustí toho Rift Heralda, abych ho tam nepouštiel, tohle by měla být jasná věž, ale už se nám sem stahuje Kaiser, Elioja je hned v závěsu a to by mohlo znamenat past právě na tyhle tři hráče SK. Kaiser pěkně bejtí, došlo mu, že tady, když by se mu podařilo donutit Janaxe, aby ho pronásledoval, tak to bude znamenat další kilíček nebo dva pro jeho vlastní tým. Naštěstí má ale Janax dostatek rozumu a k žádnému pronásledování do řeky tady nedochází. Unforgiven reaguje na tu první věž, kterou vzali SK, tou věží na midu, a okamžitě na to bere svou věž i Nisky, takže ve chvíli, kdy máme, nebo můžeme mít pocit, že třeba SK se nám tak jako vrací a aspoň něco získávají, tak Mad Lions to vezmou hned dvakrát. Samozřejmě byly tam ty bounties, to znamená, že těch peněz z jedné věže mají víc SK, ale tam jde taky o tu výhodu kontroly nad mapou, kterou už doposud drží převážně Mad Lions, a teďka se to bude jenom stupňovat. Presne tak, tam boli, ten prvý herald bol dobre použitý, to prio, ktoré má ako na mede, tak aj na tope, práve španielský celok. Ale mám taký pocit, že Gilius so svojím tímom nakoniec použije heralda na tope. Čo je za mňa dobrý spôsob, ako si získať nejaké tie gody naspäť. A samozrejme, to len taký jeden charge do tej veže, tam už cez nízkyho by sa ten herald nemal dostať a teda bude zastavený. Takže takýto aspoň jeden malý charge zo pár godov, ktoré prídu práve do peňaženky alebo do tímovej pokladnice, ale teraz pozor, Jinx tu môže byť odchytený ešte, damage, ktorý tam pridáva Armud, ale teraz používa Jinx svoju ultimátku, ktorá ho dostane mimo nejakého toho vážneho ohrozenia. A to sa nám pomaličky, ale isto začína aspoň takto chystať menší Cyclone. Gilius našiel ten engage, otázka je, jestli na to zvládnou SK dosť dobře navázať. Sertu se řítí dopředu, Kaiser by měl zahynout, tak se taky děje. Gilius bude tím hráčem, který si připíše jeho kill do svého skóre, a to je konečně nějaký proaktivní play od SK, který vychází. Ale teraz Eluja vie, že oni tam mu budú strážiť ten Dragon Pit, ale samozrejme on by chcel tú solu. On ju chce rozhodne s Viegom, bude čakať na to, oni tam majú ten priestor, majú tam ten damage, ktorý tam chlapci teraz môžu rozdať, ale teraz sa nám bude tancovať práve na stredovej linke. Tam sú štyria hráči, SK Gaming odchytený, teda pripravený odchytiť tohto španielského junglera. Nakoniec Armud ide takto z boku a Unforgiven sa rozbieha zo spodu. Takýto menší pokus o flank, Draga už teraz prichádza, ale ten bude padať veľmi rýchlo, Eluja, a ten je tam zastavovaný Sertusom. Zboku sa nám pomaličké listo začína pridávať, Nisky spoločne s Unforgivenom, Gilius je veľmi low. Tohle by mohol byť strašlivej masakr, podívej sa na ty hápka, ktorý SK mají už na začátku toho fajtu. Nisky je teď uprostřed pěti hráčů, zapíná ultimátku, ale to vlastne není tak dôležitý, pretože zbytek jeho týmu demoluje SK. A to je naprostej stomp, naprostá perfekce v podání Mad Lions, a
Já si myslím, že tohle už naprosto potvrdí to, jak krásně měli našlápnuto v tom early game. Janax by tady utéct neměl, protože nemá svůj unstoppable onslaught a jsou proti němu hned tři hráči, to znamená, že i ten extrémně tanky Sion nemá šanci přežít a dobrá práce Mad Lions, teď z toho můžou těžit to hodně vydřený a zasloužený ovoce. To byla symfonia smrti, která zazněla pre SK Gaming, ale toto bude zase taká baronová uspávanka, která podle mě se bude snažit uspať SK Gaming, protože ta dominancia na mape, jako jsme se už o tom viackrát dneska bavili, tam rozhodně je. A powerplay, který začíná pre Mad Lions a teda uvidíme teda ještě, mě se páčilo veľmi, jako Unforgiven išel s nízkým z boku, tam nadamidžoval poriadně Giliusa. A ten si trošku právě aj natankoval tých právě shotov od Draka, ale tam Demonic Ascension fantasticky prepnutý, ten dostal právě tých dôležitých hráčov, ale už tam potom Elia začal zúriť, besniť. Kaiser si taktiež zobral jeden kill a Certus bol, ale Unforgiven sa takto rozbehol si zakorčuľovať. Teda právě pod vežu odvážne trošku potankoval tých turečotov, ale nakoniec to nebolo nič vážne, takže tých zopár turečotov, ktoré si zoberie za ten jeden kill a za tu Infernal Soulu a za toho Barona. A toto je cesta týchto španielských hráčov na to, aby si zobrali ten druhý dôležitý win, podobne ako včera proti francúzskému celku Vitality, aj teraz majú navrch a chcú si zobrať ten win a SK sa začína formovať do tej defenzívnej formácie a snaží sa nájsť aspoň nejaký ten odkyt, ten gold lead je tam v podobe o 8000. Takže to je ťažká cesta naspäť. Od toho tempa samozrejme je tam ešte ten Baron buff, ktorý bude na Mad Lions ešte riadne dlho a to je čas na to, aby to využili, aspoň takto odpušovali tie wavy a pokusil sa možno niečo vymyslieť, pretože zatiaľ je to jasná aktovka, alebo jasná režia práve LUU. A jako mě upřímně nenapadá nic, co by tady mohli vymyslet. Ten gold lead je teď už jako 8 až 9 tisíc, něco mezi tím, což je prostě strašně moc. Od začátku mají Mad Lions všechno pevně pod kontrolou. Ta Soula je ještě jako další potvrzení té strašné dominace, kterou tady předvádějí. A já si myslím, že tady už SK fakt nemají, jak se do té hry vrátit. A je to vlastně takový důkaz toho, že Mad Lions jdou do tohohle splitu s tím, že se chtějí vrátit na to výsluní. Přesně. Na kterým byli před tím minulým splitem, který se jim tak jako úplně nepovedl, nebo myslím si, že skončili pod očekávání minimálně jejich fanoušků. A teď mají krásně našlápnuto, jestli se jim podaří tuhle hru úspěšně uzavřít, o čemž já téměř nepochybuji, tak budou mít 2-0 a budou se moc těšit na zítřek, aby třeba nastartovali. Jako 3-0 super week je něco, o čem se ti určitě může zdát, když takhle soupeříš na té obrovské konkurenci, kterou představuje LEC momentálně. Přesně, a Mad Lions, dobře si vzpomenul, oni potřebují napravit to svoje zlé jméno, alebo možno tak, jak trošku možno tých, či už to našich českých fanúšikov, alebo slovenských, alebo španielských fanúšikov, tak možno trošku tak zamrzelo, že Mad Lions sa ani nepozreli do tých playoff práve v tom minulom splite, keď zostali tesne pred bránami tých playoffových zápasov, ocitli teda na 7. mieste, takže ich to teda len tak minulo, predsa vieme, že prvých 6 tímov postupuje do playoff, ale ako si hovoril, ak by si vyšiel z tohto Super Weeku 3-0, je to najideálnejšie, jednak čo môžeš vyťažiť z týchto troch zápasov. A druhá vec, je to jasná odpoveď. Je to jasná odpoveď, či už to proti akémukoľvek celku by si vyhral. Tak je to dôležitá poznámka alebo potvrdenie, my sme tu, aby sme pripravení ísť tam, kde sa nám minulý split nepodarilo. A to je ísť po playoff. A nie len, že ísť do playoff. Možno ísť aj po tie cenné kovy. Pretože Mad Lions to rozhodne roztrmajú. Tí hráči, ktorí tam sú, na to majú. A to vidíme nielen v tomto zápase, ale vo včerajšom sme to videli. Jo.
A ono v tom minulém splitu to vypadalo tak jako, že Midlands už nemají co nabídnout, ale zpátky do hry. Tady se nám roztáčí ta 5v5, která by teoreticky mohla být už 5v5 poslední, protože Mad Lions tady potvrzují dominaci, kterou předváděli celou hru a čistí naprosto nekompromisně zbytky týmu SK Janaxiev bez šance. A tohle by měl být end a už to finální vítězství Mad Lions v tomhle duelu. No 28. minúta, ešte tam padol jeden shutdown práve pre midlanera, mám taký pocit, že to bol, ktorý si ho zobral Sertus. A on tak zabil Eliu, takže Elia, bohužiaľ nebude pri svojom týme, keď vlastne dokopu Nexus úplne. Ale ja si myslím, že to bola fantastická práca, klobúk dole. Jo, já s tím naprosto souhlasím, jako Mad Lions se nám tady ukazujou v nádherný kondici. Je vidět, že nabrat Niskyho funguje. Já jsem, než začal ten fight, vlastně chtěl říct, že to z Mad Lions vypadalo tak, že všechny hvězdy jim odešly a že už vlastně nemají co vymyslet. Zůstal tam Elioja, takový trochu opuštěný. Ten midlaner Reeker, tuším, se jmenoval, tak nefungoval. Tam to prostě nevyšlo a tady se ukazuje, že vzít Niskyho byla rozhodně dobrá volba, 2-0, perfektní start a SK, no, jako v téhle hře nám nic neukázali, takhle to řeknu. Tady to byla Mad Lions One Man Show. No, to byla podladí Elioji, já bych to tak povedal. A já musím povedat, že přesně, Nisky je, pamatáme si ještě, keď tam byl právě Mára, a Humanoid, ktorý následne potom odišiel do iného celku. Ale ja si myslím, že to duo funguje jednak s Niskym na mide, ale jednak by som povedal, že Elioja a Kaiser spolu veľmi dobre fungovali. My sme ich videli vo viacerých spoluprácach na mape robiť ten impact, robiť tú prezenciu. Oni boli tam, kde ich bolo potrebné. A Kaiser za mňa jeden z veľmi skvelých supportov, ktorý vie, ako má hrať, čo má robiť. A to samozrejme každý support, ale ja za mňa to veľmi dobre funguje. A tie celky, tie časti toho týmu Mad Lions, ktoré možno minulý split nefungovali, sa teraz začínajú ukazovať, že máme na to celok, midlaner je tam, kde má byť a mám taký pocit, že Mad Lions si budú chcieť ísť po ten playoff. No a nás bude po krátkej pauze čekať další zajímavý zápas. Budou to Misfits proti týmu Vitality. Je to hodně zajímavý zápas, protože oba ty týmy mají určitý hype a obou těm týmům to nevyšlo. A úplně pěkně se neprezentovali při tom prvním dnu. To znamená, že budou mít alespoň jeden z nich možnost napravit tu svoji poskvrněnou reputaci. A na to my už si počkáme po té krátké pauze, tak nikam neodcházejte a uvidíme se.